Ingulo kaNkondlo. Ndiba ndibuthathaka emzimbeni, ndibe mqilima engqondweni, ezinzulwini zobuthongo phakathi ezinzulwini zobuchopho kuvungama amanwele, amaxasindelo umzimba ungcangcazele, kwelo moya ndamkeleke, intliziyo ivakalele emehlweni iinyembezi zizehlele, ubhoko umbongo uthitholelesile thatha iphepha unikhuphele ngorhatya. La mazwi andirhaxa afuna uphalazwa, ndivuke sendilele, ndichophe ndiwamkele ngobuchule, ndiwurhityele ingqondo ndivuleke, inqwaba yamagama igaleleke phezu kwephepha, isandla sizityibilikele, umlomo uvuleke uzidandulukele, ziqhube ziqhube inkqubo izandi zimbonzeleke, ingqiqo ichubeke chosolo bizo lentwaso magama ndilamkele ngamazwi, ndiligqirha nditshotshe entla ndiligorha, dlala indlebe uzikisa ucingo utyebisa ingqondo xa ndibonga, andizenzi ikrelekrele ndilikroti, ubuchopho buchopho bulumko, ndilambonga ichuba ingqiqo ngezibhalo, ndapheka ndovutha ndophula ndivutha bhe, ingqondo iqulatha ingqeqeshe emqilima eqongeni, ndiqila ndingabuyimva, ndililanga kwelikaqaqaqa, ndikukhanya phezu komzi omgquba, ndingumkhombandlela, ndingumkhonto, ndiyakhusela kweli dabi lobomi, ndiyingqondi, ndingumthimkhulu, ndingumthunzi ogcakanyela zinkcula buchopho buqu, ndingunonkala kumthombo wolwazi, ndinkalizana ezibanzi, ndiphuma izandla kweli candelo lorhityela imibongo, ndingubhungane uqobo, irhole impekhethu, camagu ngalawo ndiyabhotisa mzomgquba, lana ngamazwi exhegwazana, uthi khwezi mzukulwana, hamba uyokhangela amadliwa aluhlaza, ukhumbula uyangohlaza, unwabise intshaba, utshabalala urhawuke kulaa rhawuti, ungalibali emva ekhaya, hleze nguza uzisa ukukhanya ube sisibane kobubumnyama. Lo mazwi angena ngapha phuma ngaphaya, xa ifika kwandonga ziyaduma umzukulwana, wadunyelwa ingqondo, waphulukana neziyalo zomntu omdala, wazithi nca nenqwaba yamantombazana angazixabisanga apha esimilweni, loo nto njani exabiso lithe xaxa ekuthengiseni ilungu lisemzimbeni, wazimanya nomtyholi, uthe xakamfu kwiinkintsela zabahlobo, wayexabisa iziyobisi notywala, wayele bumnyameni, wabhukutya enyaleni. Sithetha nje bephila ngeebhilisi phambi koba ngene kwibhokisi, kaloku wazixhesha engxama, warhangqa warhangqa ingxelo yexesha, uncam lobusi bobutsho kokunxele linxanele ubuxhego, ithambekele entshabalalweni, nguye wazicangcathela, wakhubeka ngorhatya ubomi bamxhakamfula, bumxukuxa bumbhuqa, wabhubha egula ngugawulayo, wayesisikhuni esibuyayo, ikwanguye umkhwezeli waso unguzenzile akanawukhalelwa.